Театр кунне халалласа Арлекин театр студийӗ хевтесӗр ачасен реабилитаци центрӗнче спектакль лартрӗ. Сӑнарсене ҫиччӗмӗш шкулта вӗренекенсем калӑпларӗҫ, вӑйӑ мелӗпе ҫул-йӗр правилисене вӗрентрӗҫ. Арлекин театр студине ҫӳрекен ачасем хӑйсене чӑн-чӑн артистсем пекех тытаҫҫӗ. Хевтесӗр ачасен реабилитаци центрӗнче вӗсем яланах кӗтнӗ хӑнасем. Ҫавӑнпа та пӗчӗк куракансем вӗсене лайӑх пӗлеҫҫӗ, юратса йышӑнаҫҫӗ. Реабилитационный центрпа сотрудничать тумалли план «Мир солнечным детям» ятлӑ вӑл. Ҫак проект ҫак Проект пирӗн халӗ те пырать. Кашни уйӑхрах, кашни эрнерех тенӗ пекех ҫак социальный реабилитационный центрта пирӗн мастер-класс иртет. Тӗрлӗ-тӗрлӗ темӑсемпе ӗнтӗ. Ҫак пирӗн народный театральный студи «Арлекин» хулара питӗ вӑл паллӑ, тӗрлӗ пысӑк праздниксенче вӗсене яланах чӗнеҫҫӗ. Сӑмахран, Масленица вӑл ҫӑварни пирӗн, тата ӗнтӗ Акатуй, ача-пӑча Акатуйӗ, Ҫӗнӗ ҫулсенче. Арлекин театр студине ҫиччӗмӗш шкулта вӗренекенсем ҫӳреҫҫӗ. Халиччен миҫе шкула, садике ҫитсе мӗн чухлӗ ачана хӗпӗртеттермен-ши, чӗрисене кӑлт-кӑлт таптарман-ши вӗсем? Театр студийӗн репертуарӗ ҫулсерен пуянланса пырать. Темӗн тӗрлӗ спектакль хатӗрлеҫҫӗ вӗсем. Хальхинче пӗчӗк артистсем реабилитаци центрӗнче ҫул-йӗр правилисене вӗрентекен спектакль лартрӗҫ. Сцена ҫинчи ӗҫ-пуҫа ачасем сывламасӑр тенӗ пек сӑнарӗҫ. Спектакль вӑл ӗнтӗ ҫул-йӗр йӗркисем ҫинчен. Халӗ ачасен канмалли кунӗсем пулнӑ май ҫак ҫул-йӗр правилисене пӗлме ҫав тери кирлӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак спектакльтен те ачасене вӗрентсе калакан спектакль. Ҫул ҫинче инкек ан пултӑр тесе ачасене хӑйсене мӗнле тытмаллине реабилитаци центрӗнче куллен вӗрентеҫҫӗ, тӗрлӗ вӑйӑсем ирттереҫҫӗ. Ҫакӑ ачасене ҫул-йӗр правилисене ӑша хывма, сывӑ ӳсме пулӑшать. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика.